Hello, my student. Good morning. How are you today? I am Daniela, your English teacher. Welcome to your English class. Okay, my students, pay attention, please. Today we are going to learn two new farm animals. Okay, hoy vamos a aprender dos nuevos animales de la granja, los cuales son pollito, chicken, gallina, hen. Entonces, pollito en inglés se dice chicken, pollito, chicken, y gallina en inglés se dice hen. Pollito, chicken, gallina, hen. Very good, my students. Okay, repeat after me, please. Chicken. What is chicken? Pollito, pollo. Very good. Chicken. Excellent. ¿Y gallina? How do you say gallina in English? Chicken. Very good. Remember, pollito, chicken, gallina, hen. Excellent, my students. Pay attention. Pay attention. Presta mucha atención a este video que mostraré a continuación. Van a aparecer los animales que hemos aprendido el día de hoy. Pollito, chicken, gallina, hen. Pero también van a aparecer otro animal de la granja que ya vimos. En el foro me dirán cuál es. Ok, pay attention, my students. Very good, my students. Excellent. Okay, we are going to review the farm animals. Vamos a recordar los animales de la granja, pero los que hemos aprendido hasta el día de hoy. Vaca se dice cow. Pollito se dice chicken. Y gallina se dice hen. Very good, my students. Okay, it's time to say bye-bye. Bye bye, goodbye. Bye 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 bye, goodbye. Bye bye, goodbye. Bye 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 bye, goodbye. Bye bye.